Neu lai in khua vot chiangin, phalbi nai ta chiin kiphur thei mahmah hi. A ziak ahihleh, Christmas kingaklah thei mahmah hi. Nitak chiangin bawng gari ging kizak chiangin, kipahna hon pia hi. A ziak ahihleh, buh la zou ta, Christmas nai mahmah ta hi. Tuailaite la pawl zil la sak ging kiza in, lungnopna hon pia hi. A ziak ahihleh, Christmas tung ding hi mahmah ta hi. Tedim Road a mipi bazar kai paitou paisuk in, zing chiang a hon ngaklah sak hi. A ziak ahihleh, Christmas ahih tak manin. Himahleh tutung Christmas ka ngai ngam kei hi. A ziak ahihleh, khovot nuai ah ka sanggamte'n thau tawi di ahih manin. Nidang Christmas toh kibang lou di ahih manin, ka phur kei hi. Tutung Christmas ka ngai ngam kei hi. A ziak ahihleh, bawng gari ging lou in, sihtheihna thau ging thei ahih manin. Nidang a Christmas hun kipahna hun, tun lauhna hun in ka dim hi. Tutung Christmas ka ngai ngam kei hi. A ziak ahihleh, la pawl aw ka za kei dia, mauna aw za di ka hih manin. Nidang Christmas hun lungnopna ni, tun dahna hun ahi di. Tutung Christmas ka ngai ngam kei hi. A ziak ahihleh, bazar kaina ni tampite a dingin a, inn neih lai phawk ni ahi dia, nidang a Christmas ka ngaklah pen, tung dah leh ka chi nuam hi. Tutung Christmas nopna ni ahi kei dia. Tutung Christmas nunnuam a lasakna ni ahi kei dia. Tutung Christmas lopkhawmna ahi kei dia. Tutung Christmas lemna hun ahi kei dia. Tutung Christmas ka ngai ngam kei hi. Ka it ka ngaih ka sanggamte aw, Christmas lai a galtai nopna omlou hi. Christmas masapen in hondampate innkuan lei Egypt ana galtai uhi. Christmas Pa Pathian in a ngai ngam diam, a tapa that sawm a om? Christmas Pa Pathian in a ngai ngam diam, a tapa neihsun omna di neilou? Christmas ni in hondampa khovel thuneihna tawite'n humbit nuam kei mah uleh, Christmas ni in a pa'n kemin vengin humbit hi. Christmas 2023, Pa Pathian kepna, vengna leh humbitna Christmas hi hen aw.